Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Ana mwancho mwarigire nekero to asoire asense moya gatatu yo murubiriga bwetwani ya geteme nekero to chakorigereria asense mo ya amaremo kose land succession kero to nere wakile Faith Nyata nekero to rachiko sanga nere korbono oika chinsa isato cha rero mambere ndo tunyara kumanyanga ninki yekogera umuntu aganete gutwara etaito didi yoboremo bwaye nande njoraki umuntu abonete koyenyora elinde ekero abantu kose bari babwate chinde merechiga babonete kwena na gochase abana babo gusegesa kukyabo ekero ba rura sobwe ko wense yatokanga abatigire chinka cyabo chire no morembe mwancho murigire nyara gusangana into chinsamo cha Facebook na boigo YouTube buna Getembe TV na boigo wetira ase namba yetu simi ere ase kerore ige TV yao wakili. Yes. Good morning, habari ya asubuhi. Good morning wakili wia. Wakili. Ukiete wia. Nabo kunyara usangana mwancho murigereria otomanye ase kwarwa nabo igemereme yokora. Yes. Bona wadiro wateba enkoro ku Faith Nyata umwakili inde. Twanchita wateba an advocate of the High Court of Kenya. Nongo toko etauni to ya Busongo. Nongo Koregasi. I'm a member of Kiombe Kirikia Wakili Korokonga Law Society of Kenya. Usabange bake manyete buna LSK. Bia mana sana. Wapelinga mogo sheria tano yore your president. Na wewe Faith Odhiambo. Karibu sana. Erinde tunyare gusanga. Amangana ya toko kwa na mangana land succession. Kwa na mangana ya title deed. Yes. Orochinga asebi gabebere. Nege nteke. Succession title deed. Nege nteke mora kina ne bintu bire tofauti. But ultimately the process ya succession yo cha tokonya konyore title deed. Ribuna watabiwa abarigerere baito ekero monta asirire tokonyara kumukorera succession wose na atara asira abakoreria abana ba title deed yani akoba uboremu ubatera uba transfera romonto onyore cheti kyo boremu ekitokoroka title deed risakaradiri kira serie tariaye oti omochibwe bangete. Yes. Lakini rende ekeratara abaere likare moyo na litoko mukorera succession ati goboremo otige title deed kera serie tariaye na litoko chake process ya succession. Succession ase enchera yo bororo aso murigerere ne dio kurusi amalia nyagusira ase dio taria nyagusira ochia sabantu baye abo bara ababangina baye gusomo nginoye na abana baye usochia saba iboli baye usochia saba iri baye metendiro konyoro umuntu asirire tabugati bantu. Yes. Wose kwanyora ngano mwiboli osira otiga abana boka tatigeti spouse usomo gako sira mungina asirite kale uyibono utigira abana boka iga maria ya uchira sabana usikwanyora umwana osirire konyora taranyora mwaye iga maria ibona uchia saba iboli usabana bamwabo. Ekero to kwandra amangana inheritance use omo abana gotiga obole mubweke sako obole mubwechi sokoro. When is it easier? Ekero mugocho gukora succession gose nekero umuntu ari moyo onyore title deed o atira abana bae kare moyo. Rero yaroroba. Kororoba ekero umuntu ari moyo. Because succession yo korera umuntu osirire bweka. Ente korobere kero umuntu ari moyo. Yes. Nabo konyara gochoka abantu bawo kwa batebya na koireke kongusana na botayo like rio chokora succession umaite bono umugako osirire usomo ngino osirire okongusana na nkoro
oyo ataete obonene oyo ataete oboke oyo taraibanga tari tayari muchake process yeyu oyo onde nari tayari. Yes. Finances saa zingine chiaba big challenge oyo oteba nche timbwati besa orio ndo otebere nche ninde ready nimbwate chibesa Kwanya royo motai yange. oyo motai yange bachaka gutwaria ebitina ngo yatuchaete sinjo yabwate chibesa and such issues. Iye raisi ekero omuntu ari moyo. Yes. A process yeyo eko nyakoba didi ore moyo bwate title deed yawo. Chiform chirogo ichori. Yes. Rekuse transfer forms. Chi transfer forms echogo ichori o attach a title deed yawo. Kwa form chiri attach a passport photo size yawo. Buna the proprietor. A proprietor no montori title deed era secretary yae. O attach a passport size photo yae. E copy ye kebande kiaye. Ne kiare pin certificate yae. Omanya kubwato attach ne copy similar copies chiori akoere dioboremu. Onya na abana bae na barabata chibande byabo chi passport size photos chikiare pin certificate yecho. Omanya ko indicating of course kateti gabu onya tali oyo umuntu oyo moko yo direct nkonyororinga atete kwa abantu namba 5 subdivision ingo korwere musavea chimogondo ato bolemo arosi egento tokorokanga a mutation form. Ekera rosirie a mutation form amangana form ke. There is a form known as a mutation form. It is a form ekorokinga obolemo obo bwanyarebe tebo kiamba obo komesha 5 acres. Ebo chikoba subdivided 4 times or say 3 times. Omanya ko indicating 5 times echi obolemo bwa subdivided ngochi asengo na ekere share ko renga ininga 1 acre amarima yo manya ko new numbers. Kere title deed nebwate a unique number yae. So for example na onda tenga a unique number ya title deed yeye korokunga basi stroke witangare stroke 2023. Ene number yae. Batekero chigo subdivide chinamba chiringo chigo change chire amare mali akwa new numbers. So mutation form yeye korokinga obole muno bwanyagete go subdivide into maybe 3 portions or say 4 portions. Yes. Tomanya koewe ento ekorokunga obtain a consent to subdivide goru land control board. Komanya wancherwa koli. Wancherwa subdivide. Komanya wa attach ebintu ebyonspi amone chi transfer forms chiria service chia lands abanta komanya obtain chi title deed wono chire under the new numbers. Abantu bali bawo bamanya konyora chi title deed. Abuna so muntu ore moyo. Abuna so muntu. Yes, nekero muntu ataiyo. Otatigana atigete e title deed na atigete na abana bae. Wone ekero muntu atari moyo na litokora succession. Yes. Succession inchiro aina ibere. Ogosira nkoro muntu agosira asirete kaichogete. No ogosira nkoro muntu agosira asirete ataichogete. Se ruwe songo to tebanga ekero sirete ataichogete ndirio tigete will. Otebetenga embwata marema 3 lakini esa marema ya 3 abantu bane nyagete bosiboria nyorobo mumanya nyorobo kirubonera nyorobo iwo sirete kwebangete e process yeyo koba easy nando gusira nkoro kodi gusira utaraibanga buya yani tokorokanga intestate succession nyagusira asira utiga mali atabangetinga ngokonyora buri mukyobo gusonye ne chire company ngokonyora chishechi Wano nekigambiro kego chiko. Ekigambiro wewe chiko tokwenda wata. Wose mwe kana omokwegwana na ngokonyora buri muki. Omanya kwenda ase ekigambiro watenga etwegwana niriga ekigambiro kyamanya kobaeteri. Tiganda kwanera aliaso umuntu asirete gaichogete. Yes, ekirabwate will. Ekirabwate will. The process you are much simpler. Obwariri umuntu asirete ataichogete. Documents nchiro umuntu akoganeriwa. Yes. Ekero umuntu asirete kabwate a will.
number 1 e will yeyu mwenye tware nandebe a valid will chiri comment nchiro e will e commit yamanya kobe valid will na goko nyoranga akwanete no munu gosaigo gose will nero erikire ekerere will eri akwanete no munu gosaigonga na abana banengo chinde gosira bona ndoche na nse chindo ranyore omuntu engeiru no borwa iroranga sendo chiga ono na goti ta konyara korike kere ikirichinga kiecho yes. So that will era be valid only if that person makes it within 3 months of their death. But past that, it is not valid. Erikire use ayo eyomonu. But erikire. Eyo ere enabwate requirements chae nana kira be valid. Number 1 entonkero tokorokanga executors. Bariatigirete ngakingo sira nino moko ensure wile ya be executed kulingana na nanye rigete. Ndroko nyoranga executors abali kirenga na ubago chiko tenenera maria nyausira na ande na ubaire amari amange ase will. Eko raise question singa na kiaba executors ngere valid na ande na ubaye wa maria ara amange ne kare valid gose ba influencer tio yo nyagosiranga tori kere tutigere bamubetereti nga tutigera mali amanga ake yes gosense chinde kwanyoranga abantu banyagosira mbaro batari included ase will kwanyoranga tutebenya gusira abwate no echinyomba ibere o exclude ye nyomba yemo pi oire nyomba yemo nandikira roke manyire nando tigire nyomba endekera roke manyire inera na bekore suspicious nga na kialengo gotiga abantu bande siko abande usikwanyora naba included bonsi usebe kwanyoranga umuntu yomere esa abantu bande mbaro atayitikende pi nera na bekore suspicious nga nakio ababanda barabu batugusiko so you na beko ba challenge dinga e will yeyu teri valid usikwanyora chinga kiarose tigwe will yeyu bali wao konyeretera wagotenga e will yeye erosiri etariki 20 omutenyo gatano 2025 lakini nyagosira akuete prior to that date kwanyoranga e will yeyu ono no montoroseti gatikabera gosechinga kechi baotanga tara 20 echo kwanyoranga nyagosira eri arwarite kabisa ari omurwaire ari nyagitari probably ari even in a coma so maite muntu buno itakonyara otanga takonyara o identify abantu bae naba bakobwati ebintu bia ebire amarema ari igana takonyara kulika kende gusasa inyande so einero nabeko ba challenging chinga kechi mota ya muntu yari gite will ye tabwate uwezo ase lugeri yeito yegeshereta otana tabwate capacity awa identify ranga chi beneficiary chiane nyagite na gite tabwate capacity awa identify ranga chi property chiane ne chichiko bwate so will ye nabeko ba challenge mwira ne mokore succession yeto kuruka intestate succession elie bone to assume umuntu ya sirete atabwati will however let's assume a will ye valid na kibono to go proceed entonkero to korokanga petition for letters of administration a form ekorokonga form number 78 chi executors chiri chiari kirase will na chichigo petition through form number 78 attach a valid death certificate ya nyagusira attach ebibande byabo attach amone will ye file courtini from there the process of succession takes place up until baewu letters of administration kuruabu pamanye uchigo transfer ekeromo iru letters of administration yes and then moko transfer amalia nyagusira uchi as the rightful beneficiaries olio iro bolemo ase nchirero nechinde mono to kwanera bamanya u transfer title chiaba chiera
lakini tigankwanire eriere more prevalent ase gusigaina yani erie abantu abange bagwetera abantu abange mechie menge abagusira batatigeti chiwile igo basira batigete nga ntotigeta maremwe lakini ntotebeti nga ngoko egu semoki ke ekerengo kengana naki gusengo utari koegwa inerere more prevalent inerere usi abantu abange bari kurika will bari gukwanira abana babo batarako bari gukwanira abana babo bataraku bari go transfer mari mubare moyo kunyora umugaka igi mugago munyene tabwatite itodid ere gusine yesokoro sokoro usemba no sokoro inja oyetite toldid no ere lands bado so akotenga tutoroche ngite toyete asirete use tete yagenge na sokoro gorori ntwanya kumanyase yachiete gochi. So in that case nere itokorokanga intestate succession ase lugha Kenya moriro se lugeria bawakili intestate succession abuno yugukoro chi documents nchiro montaga neti atarakora succession. Number 1, a chief's letter. That is one of the most ase wilete ese bono ekigambiro kegotigu kedire na baika babone ko inherit woka. Yes. Document number 1 ni chief's letter. We say yaro ko introduction letter. A chief's letter iri go introducing a nyagusira na asirete. Tiantu me example nga momanyi na asirete. Momanyi okiambuye karasira na atigeta abangi na babere. Abangi na babere abantu babona aba bakubwati na ubeke list y'abantu gari abana bonsi banyagusira n'eki ID number ekera kolika abana bonsi akolika abana abaiseke n'abamura abana basubati n'abasaje babemba sogete usimbara soga nkoli kubarororo nsachinde ndiro konyoranga omogori naro ogorete oboremo kurwa senyagusira usochire ogorire gatika bere ande gabu oyo akubaruguna liability ya estate ya nyagusira nere ngori kwara sedi rube limo gambyo tebanga no nyagusira otigeta abantaba muinyorenga nyagite naro nere namugoriti natakire ko egetalia so oborimo bwa nyagusira. Yes. Omanya o proceed ko rikanga amari nyagusira gusamare nyagusira na ya kubwati oruwe list naro kurwabu a chief's letter you or recommending a assist okora succession inere ntangani ayina sibono omonto osirire tarigete will but na bwate title deed na bwate title deed ntu ya kabere noganeti okora research entongero tokorokanga a current search a current search neriere the most recent search umatana otwa research ya 2 years ago ite recurrent search for reasons that between 2 years amangana mange nabora anyora akorekanire bori mobu nabora anyore bonigu so muntu ochiro bekire entongero tokorokanga caution otenenire kende yonsinke gendra so bori mobu okore current search wasateninga obori mobe kene no bwanya busira nande mbobu ati bigocha binde osase luge songo encumbrances chinde nchiyo ndro konyora nyagusira na imugetie loan ebengi akabekete to deed na inu mumanyeti use kwanyoranga nyagusira na onereti omuntu oboremo akanga kumo transfera omuntu oyo chiro bekire caution land use kwanyoranga ekoto danja achete akabeke restriction ororo osenya usira otumete toldi dieri otenero monto koti monto bwatiro osorera mashtaka akamubekera unantenenera asokanya kugambekina so mbuya okore research wasateninga toldi dieri free okore success teri attached na bintu binde yes to kende kere very important ne death certificate ya nyagusira
abantu barokonyora batamaite procedure yo obtain a death certificate. Yes. Ekero to obtain a death certificate wiko twale ekebande Kenya gusira. Ne burial permit. Kwamanya kwenda as a registrar of deaths. Chi document echo na chi producer as a registrar of deaths. Ne chi form chiro o fill in. Kwamanya koewu a death certificate ya Nyagusira. But ndiroko nyoranga Nyagusira asirete yane miaka 28 usina yane miaka 50 na rito atayanga obulimo bwarenga aseri etalia sokoro tato sire ono taito kara succession tamanya konyanga sokoro asirete 50 years ago ondetayo wate burial permit ondetayo wate kibande kiaye process nero tokoro kanga late registration of death mwamanya koewu naro a death certificate. Ekero kora late registration of death kuba ne digore ntokoro kanga statutory declaration ose abantu abange unabanye manyete ose banye narete koro ku affidavit affidavit nero mwakili akurikira kwamanya wachu attach nero kwa ichori chiform chirogo ichori as a registrar of deaths kwamanya kwa death certificate. So far to adige ritonyorenga oba netichi document isato a copy a title deed, current search, noga neti death certificate, noga neti riruga lyomugambi. Kurwabu noga neti ebibande byabantu banyagusira bari bataite gukikonyoro bulimo kurwase Nyagusira. Ekero ha collect richi document echi chonsi kwa beire ready bono guchaka a process ya succession. Ana somuntu tabwati will yana somuntu tabwati will wono twabeire ready nkoenda tole court twatenga nditaito kodro muntu succession. So now the next question will be, how do we approach the court? Before that ekero tukurigiria ase wakwanire death certificate tutebe bono na bachokoro kuseni ntu tutagite watiro bole mobiga o tata tabwate title deed osirire esokoro yabwate title deed ya sirire bono chi death certificate chabanda babere chikoganira kuchonsi Edets ometo muntu tokora succession nori elietalia renga se title deed. Igo muntu tochi okora succession bono ndadori otayo bono sokoro nero goto bolemo because no entata taire bolemo. Of course naira se ground but ese enchata bwati title tabwati bolemo obolemo bado sokoro bwa ige title mukora obtain ne yori obwana takoegwa omomoro waseno omomoro useno munyaroko yo no ento karabone se ncho bolemo kora ase sokoro tata taiyo muntu takoewu taita iyo you cannot give title to a deceased person. Yes. One procedure koba bolemo bokoro ase sokoro direct muchasa abachukuru because muntu osirete tabwati capacity ya old title usta konyara old bolemo bonde bwenzi use property ende igobono bokoro ali osori bwate title deed gochase bali mo direct ona se scenario yo bokoro ase sokoro muchasa abana direct viamono yase kwanyole documents eche mchibwate bono di bolindro kwa bolinga title deed mene ya sokoro to maitera serita ya sokoro ndiro konyora title deed ye sirete entonkero to kurokanga lost title. Yes. Sena kiyo konyara konyora title deed ekero kwanyolirenga bolemo wakorire search uchunguzi yake nga bolemo na serita ya tatabu arenge usase serita ya sokoro title deed you can't find it. You can't find it. A procedure nero ya replacement of lost title. Naro chifomu nchiro kwenda lands oichori. But utarachi ichori chi documents nchiro oganiri otuara. Number one, nota kero reporting etaite ya sirete. Zachindo na wako nyore etaite ya sirete useka yera nyumba use mama etingo nyebwate. So kwenda a police station irange naye wako ndenda yonsi tu reporting etaite deed land parcel number igete ikasira
eto aringi registered anda marieta sokoro kwarwo marieta marieta kugana iga komanya koba issued ne police abstracts ngo twarore naro a current search attach a search a police abstract ni statutory declaration yeri na whatever. So as affidavit eri ose statutory declaration no korikanga title deed number fulani gete igasira usika yera nyumba usentuma itingonye bwate to report iri to obtain police abstract a search nge to replace. After that advertisement inko korwere ni title nera isirete to replace irega. Finally then after you followed the due procedure go chore ko title area ba replaced yaba reissued na abantu ba lands. After following these procedures filling in the requisite forms, attaching the documents to akwanire kwamanya koba replaced with that title. Then now you proceed with the process of succession. So to collect to adikiri documents to akore due diligence nga due diligence nere to akore searchinga obure mugo na sengobure mugambye to dikeire rirube bono to ebangire buya financially to arigirie pesa ebibande to arigiri to achorere ningo chikotenenera obure mugwanya gusira gusase gesongo chi administrator ningo gochikoba administrator yobure mugwanya gusira to isaransire to iwananire. It is always advisable nga abantu batwara two administrators mo gutwara oyo mugweka abagotenera ninchikore sesa babunga niki gosena asekiera advisable nga mwatwara more than one administrator. So twarigiri chi documents cheto bono nkotini torochi entonkero tokorokanga petition for letters of administration intestates. A petition yeyo konye present kotini through a form, the standard form ikorokunga P&A 80. P&A in full na probation and administration form number 80. Ase a form we okorikanga mora na kemuntu use bali mwachorere bona chi administrator tutaito petition tobe chi administrator chia nyagusira okorukuigana iga usirete talikigete mare matigete naya abantu baye naba bono na witness tutaito okorera succession form P&A 80 ko ba accompanied ne affidavit affidavit no oko okare samanga nayo spinga nyagusira asira talikigete a death certificate yaye ngeye aba nintu tutaite gukora succession yaye watach rirubere riri umugambi watach a death certificate gabo no watach chi title deed chiri onye yarenge mone mo watach chi current search chi korokinga iyo bolimu worase iritalia nyagusira gabo nande no uko include other things such that umeterero nechindemero to kwanera batekero kora succession ebintu nebinge nande kero kora succession okonye kora once so ko include ebintu beyond pipya nyagusira na ka mention rich shares abantu mbaro konyora na bwate shares osen Safaricom osen Kenya Airways andonsi alia sara to company gete na bwate shares company gete igabu no ko include osen na bwate chibese bengi gete igabu no ko include osen na bwate gari igabu no ko include a current search wa kolire ye gari ye kwa include kwa tache ekopiye logbook kwa in short wa kora succession ya malia nyagusira on sirimo. So now you've attached those things entonkero tokorokanga chishwariti usase ke usi nte abantu bali barenga tenenera bako ascertain bako ru assurance nga abantu amwachora bona chi administrator mbare capable musemba bwate capacity
yogotenenera amahali ya Nyagusira chichwari tie chi waso ya chire chi affidavit ba signinga tuanchire nande nko rutore we ascertain that indeed abantu amwachora ko bachi administrator chia Nyagusira mbaisanerete gotenenera babwenerete yes gotenenera amahali ya Nyagusira chi document echi chonspi chiaba filed courtini ekero chiabere filed courtini ntonkero tokurukanga gazettement bona korukot nabo bagotoma mang'anasi government printers ose Kenya Gazette acho advertisinga Nyagusira na asirete ngakigete tebo kiambe na asirete akasirira gusi Kenya agasira talikigete nyagete bachire na gwataite komokorera succession ba advertise ekero advertisement ya koliru purpose ya advertisement yeli no koru just as any purpose of any advertisement no kubeka ujumbe siko garinga abantu bamanya ondo bwate issue anyerete ndina lyo konyoranga Nyagusira maybe na bwate omwana siko mutamaiti kwanyara bono nere ominyokire wochanga kai na kina inche na tuwisiko ya succession ye nintakire koyo use kwanyora Nyagusira na bwate omungino onde mutamaiti nalio konyoranga agocha nalio na mangana we sokinga kumbe na bwate girlfriend ya sete girlfriend ya chiro ono nero nitagite igitari use kwanyoranga umugori na arengo umugori ochire na taite igitari use na bete include abantu amba bete included ora umeta sama sakarari ko include entonkero tokurukanga consent kina ibana kumention as a what as a petition yes. A consent it is a document prepared to beneficiary chinde chenya Nyagusira usabantu bande banyagusira ba signing yetu anchiranire mukoratore succession and to anchirana abakobwati na bakobachi administrators wanyoranga consent yabete prepared but umuntu naro utabete involved as a process utatogetere say iyo was out of malicious intentions haba charity process ya succession mbamo informati maybe because barigerete moto wataite ko medicinary twatataite ko amali ose maybe bakaranga haba iseko bo momino yatora mutiga elina liabwate opportunity yo chaime atebenga ya karate nenia manganaya tinga iri opportunity yo participate richikorete rirenga abantu banyagusira bonspi wekababe involved as a process yonse whether korochenga no mominu wale stali mominu korochenga mobwate issues chaino chiankagari wekabe involved. So that is the purpose of gazettement kumania bantonga the process ya succession ya chake. So after gazettement after the lapse of 30 days mwaira na kotini mwatanga koruto advertise 30 days chiherire mwaba issued with a temporary grant or temporary letters of administration as a estate ya Nyagusira abantu abange nkoine bari kubolinga nimbate temporary letters of administration chinguru chiae chie grant kere temporal chiri chiechi wikonyorenga it is just temporal nkiraba confirmed kebe final so with that temporal grant you cannot transfer properties already says toko nyara go transfer with title deeds even after 30 days of gazettement so you obtain a temporal grant of administration after that then you again wait for another 6 months the purposes of waiting for these 6 months is again the same
nga umuntu naro uratake go protest riri within Sate 30 days party mutite konga riri within 30 days umaita abantu bari twarenge ko umanyi n'abaisiko nabo bagocha barabwe bakora egintu ikorokunga objection bago file courtini batabange etogo object for reasons that ntu habete included in the process of succession wose nintigire siko wose ninde dependent ye deceased etofauti nero ya eke ese gisungu totenga beneficiary ne dependent beneficiary bari rightfully yani bari ase wateru wose bari usiano gweke manyinga immediate relations with the deceased but abantu mbaro bari dependent yani barenge ko ba maintained na nyagosira kwanyora buno umuyibuli na arengo urenge ko maintained na nyagosira umuyibuli bona akoba independent but rightfully abantu batakire ko kondera nyagosira we succession no mungina we usabangina baye n'abana but kwanyoranga umungina naro mama mwabanya gusira nyagusira arengo so moirigete naro rengo so moirigete narengo usenta kana gete nero nyagusiro ya arengo ko maintain maybe umwakanera school fees usenero mumenyeti ono nari interest na assist the succession yakubeke objection that is within the 30 days of gazettement but one to ikira se to have issued with temporary letters of administration ndota etego ko proceed tuchukue a confirmation after 6 months. No kwanyorirenga yakaro gazettement ya koretu kumbe na amanyete museba twekere wetani stage iyo. Yes. Nkinda akore. Igintongera chigitali buya. Njira nerembe kire. Njira nerembe kire. Tinda itaba. Ona yo ko raise a protest. As a 6 months each one. Within these 6 months, what you can raise is called a protest. As a protest yawo, over file kotini no kwa resanga, a reason ngo protested in you state your reasons. There are many reasons chire provided for as a rich corridator their succession. Yes. Rich corridator rikorokunga the Law of Succession Act of Kenya. Ngo rudire grounds under which or raise a protest. There are various grounds. Chi ground inchiroko nyoranga nchena bet included. The beneficiary ya nyagusirande lakini timbet included. Oko nyoranga or left out completely. Wose na bet included but tima nyiri consent ya imuise ko nyiri kereri inchitinsa iniri was timbe kiri retari anendi as a consent ya. Yes. Gosendo che assignment lakini na lengo. Tali nchensa ineti consent ya. Ayo ko raise a protest. Use kwanyoranga ayino mogori kwa gori to boremo. Kurwa sinya gusira. Use kwa goriri buna abantu baito gusibanjite konyora umuga ko sirira osomo ngino sirira abana bangi awotere ryo boremo. Bakunya ko bon. So muntu chotanga no nere tugo boremo. Lakini te include as a succession here. Yes. As a liability of the estate of the deceased. One muntu yakoreza a protest atanga ningo neryo bolemo isela agreement yanenge o attach evidence yons pia korokinga grounds cyane cyo protestinga nechi ose kwanyoranga bali bakorete succession they omitted some properties babegeti millions pia nyagusira naratumire nyagusira kanyora abwata marima san atano kwanyore babegeta marima atatu tiga marima abere. So you raise such issues as a protest yao. Abanga bono ngenda muamendi mu include ya mali ya yonspi anyagusira. Ose mugambi no asabanye ino mwiwanane kumanye ko era na moteninga ono twiwananire niga tokwamenda tumanye ko proceed. After amanga na yonspi protest ategereiru. Mwa conclude mwa resolve usikwanyora protest nchiyo usikwanyora protest nchiyo abantu mbaisane kitebe by one ine mwa proceed confirm a grant kino confirmation yako at the stage of confirmation ngo attach more gento vikoro kunga schedule of distribution a schedule of distribution ye eco list chi beneficiaries wose abantu banyagusira nande ya list ngokonyora ki
naande portion yaye so tutebo bole muno obo mubwalingi samali munatana chi beneficiary chaba listed ororo nobody mo kere beneficiary ego chikonyora ne portion yaye. So this is also where okonyora chi surveyor chigo come in. Toro chobole mono obo na nimta to koro schedule of distribution you want to ganeti obole mubodi board chiko subdivided. So a surveyor yacha mugondo ya kwari amonechi beneficiary chionsi wose beneficiary eli taliko nyara wikara nawe gutume representative ba abantu boro kaninga injenige gankobera bakiro montoro kani e surveyor yamanya ko korosi documents chae korokinga inchiranige igego chikobera access road oyiga kobera gaiga bole mubwaye bole measurements chae chire 0.2 acres igo abuno divisions chego kolero abuno divisions chego kolero mwamanya koira na court ne schedule of distribution area ino e court yaba body nande diri at the time of confirmation every beneficiary we cover ororo e court so magistrate so judge nanda akobarangeria marieta ino oyomo asoyomo body ngamora nori atanga nonde present inde orangeli chi beneficiary chons pichira se list yeti ngo compare chi beneficiary chira se schedule of distribution na bali ikira se dirube lyo mugambi oligere compare nga bonsi babere included bali batabedi included yo abolinga tumwatigere toyo noyo siko wekacha olio tigere siko ngo demand balenga acha eresenga inchena ati tusiko esengenjo maybe tindi interested mosa se community yetu ya kusindiro konyoranga the way our culture is osa how we were socialized tomaitenga aba swati baliko yo umari abange baliko bana shughuli so gana o chaire senga inchena intuitwe kwanite twaro chenga tigaba murabo kabayegu na kinta inter included as a schedule of distribution so magistrate was so judge o confirm ingana boigo moyo kwananite omanya ko confirm we grant ekara nyodirenga tali go moyo kwananite nanda akobatoma bakinga genda more igwanana mamanya koirana ebigambero byaito byanchite because era a family issue byanchite wa adopt enjire erirenga yokugambirana sasa egesongo nga mediation genda mediate inwa saying mokore peaceful talks and engagements onyo mbwata abawakili muba involve mukwandira ne mwigwana nenga eto subdivide ganaiga then you come back to court a grant kirikyawa confirmed so now to iro confirmation yes ye grant how do we proceed usewana na kikitoko kanga letters of administration after confirmation you issued with letters of administration in states in these letters no distribution area schedule area nga nyagete neka konyora so now we have that grant chitaito tutaite konyora how do we proceed administrators abeba go proceed with lands ne letters chiri of administration buy and lands chiform chiro abago ichori and in all these forms of the lands what is always consistent is you must attach a copy of the title deed you must always attach KRA pin certificates copies of IDs and passport size photos. That one is always constant in whichever procedure you want to take at lands. So now keroba attachire bintu byonsi amona letters of administration chiri obole mubwama nyakoru aseri etali anyagosira wali kwa samarieta yechi administrator chi administrator nande chamanya goicho lichifo muchinde chi attach bono ebibande bechi beneficiary chi KRA pin certificates chiabo nechi passport size photos oinyore ntu abo ate schedule of distribution yeto ekoro kinga a beneficiary fulani akonyoro boli mubonga niga ba attach ne schedule area yeto era say letters of administration ba attach yororo ase administration because administrators aba mbateri bore whatever nga
babe gwetani oyomo erebia. Yes. So now let me just finish on that and then to so ekyo. Wamanya koba a transfer yaba complete kero monto with title deed yae. So now let me explain the advantages okonyoranga as a kero chi administrators bari 2 and above. Ndiro okonyora to appoint chi administrator mwanya bantu tole. Chi administrator echi chiaikire chiatwariro kumusanana. Wose into as family members to atwariro kumusanana. Ono kero muntu otwarire etimu yae. Ekero to gokwana ntoli gokwana with one voice. Kero muntu babwate side. Kero muntu abwate side yae. Ekero ba tu okonyoranga administrator neemo. Omate administrator neemo powers chionsi. He is representing the deceased. Ako represent Nyagosira. Abwate interest chionsi picha Nyagosira. Abwata mamulaka aokora on behalf kerenta aokora on behalf ya Nyagosira. So onye nego transfer volume onye ne chibesa chirebengi awo deal na chiracho to the best interest of course each beneficiary of the deceased, but they can take now what access sometimes they can take advantage baenda pokore binto bitatakiri batekera omwate chi administrator ibere yakoba advantage yasinga oyo takonyara kwenda lands assign transfer documents erebweka a transfer road yo utatakiri wose ange go transfer omuntu because bono wikababe both of them if it is a document batakero go sign wika both of them and boke batware chibweka ine chi documents each bautora chi the letters of administration is one. It is only one single document issued and in the document erikirenga both of them are administrators. But onye nechi documents batakere ko execute we can execute both of them. Onye nechi ba sababu chikorusi o execution no go sign. Onye nechi document batakere ko beke say we can sign both of them. Onye nechi ba sababu chikorusi ebengi we can barusi bonsi babere unless we want anything wono kurubono iga kere tutakero kora with regard nestate eiga eto sinechi administrator tore but wono natigiro yo kuna procedure pia unafuata patigerenga oyebono nero gucha kubaka okora keregento einero advantage erororo wose kwanyora insachinde administrator yemo bati mbaya nero ya asirire umaitani administrator ya asirire nanda nero yo kamwete powers nande nabwante ko sign na wenere to go sign and bono tayo rochi nande mogoto chake process yende nande mwachakire process yende advantage erororo neringa administrator yo otigara moyo na bako gendereria mangana ya Nyagosira usechi transfer chata kiro okora usa administration yata kiro okora aba akonye gendereria buna yata kiro ko genderera despite the fact that ngori onde osirire nande nyori abantu baitonga despite nga administrator na abate powers but ase gisheria powers echi atakero gochitumia to the benefit and advantage ya abantu banyagusira oise konyoranga administrator nero yokora ibintu birema mincha nabona lichi kolire osebuna chi beneficiaries taiwananete procedure nero nande mokobwati omuntu yo arusi gukoba administrator dalinga bona aba appointed eyere final na umoko change so murusi mebono sana wakili tukoragenda somo timokomoke tukwirana tunyare gwetera igati yabirie bike byatigaire bono omwancho muligereria iyo ne process ya succession abeire egakoerera bona abantu bosebune kigambero kyo gukora nabo igogokonya baligetie gukora succession igo tokogenda ase mutumo komuke tobasa guska kiagera kwirana tore tunyare kurigireria gati ebintu binde ebike ebyo bikubwatira na mangana yokoena na enibo yo transfer enibo korwa ase echisokoro gochase abana na boigo anene mono amaremo ayo aretiro muchando ase orugongo rwa gusi
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Twatire kumama ine twatire. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iri gatigati wekari guri iri abantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone Uhuru nabwata. Amona mabaki. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory
blood bank, ultrasound, tibweba, Kristo Marion nibwate ambulance, ase obokonyi bwa emergency usibwengo. Nje asa Marieta, yongoro Sister Helen Mbaka, kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph, yondo motenenio monene ese nyaktari yetu ya Kristo Marion Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Kristo Marion niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu. Karibu ese nyaktari yetu anyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigions Kristo Marion twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro obweni obu. Patarire ase omuchi bosongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osikemabondo asa mange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Kristo Marion Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa na kwenyorera umanye obora mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati obumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu gwetera ziti namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera obumanye eriwebekeri bagali lya asense yiga yokwerwanirira
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Tumurigire nekero tugendete kurigireria amang'ana yechindimiro naki ekero gwasoire gusurigetie konyora itaito deed yoboremo bwao ekero omurigetie gukorera oboremo bwaino succession ningi kiguchigia korekana ase ikigambiro nabo igona kichinga chirabase konyara kugayana amang'ana ukungusana na ukuguchikwane kiwa chinga kichogwaterana amaremo turenere wakili Faith Nyata ekiragendeze gusangana intwe naki bagocha bakore mirimo yega kero bare ase amang'ana osase chia visi chiri chio kurigereria amaremo ose ekigambiro kero murase court naki mugochi mwandle issues echi ekiro tugenderete eng'ana ya polygamy gutwara chinga ya moibirisa to nchire common sana ase gusi imetinga kero chinga kicho nyingine nengo choro kwanyaranga amarema echi sokoro konyoro na wate bitine kiagera sokoro abwata bangena banganiga kero kene mbatere tu mbare batatere tu subagate rumbaisa negeti abana bagacha bakareto muchando ekero amangana polygamy ngiri chikori goteba igoro yokobagana enibo ina polygamous family marriage richi koreto ria succession isekorigeri ase section 40 eri chiko ya law succession act ego tebanga ekeronya gusira asirete karenge polygamous obule mubwanya gusira gusamaria nya gusira akuboganu kuyekana n'eki nyumba n'abana bare asikinyumba ekyo ekero babaganire igo omong'ina onyagusira orase nyumba eyo nera akuba rubune unit usenta buno umwana nase nyumba eyo asoko uko bagana obuli mubuli so bakubagana kulingana n'enyumba na abana barekerase enyumba lakini ande tunyurenga eke usigeto culturally mate bakubagana nga kulingana n'enyumba kulingana n'enyumba erenga n'ekinyumba kyarenge ibere obuli mubwatu enuskero nyumba yanyoro obuli mubwaye so kanyora nk'ebitine biho cyakanga tuhatirwe nuso nyumba yemu enyumba enene bara abamumurana beneficiaries bara abange ono bo chikubagumana bo chikubagumana se nyumba enke kanyora nga umuntu aroyo mubweka so abo nyumba enene bari koranga oyo onyoriro obonge abarende kina kigusiye tukuru kare bigambiro byeto ebire bigambiro byanchite omorembe eise ko banga mwekire koti gari nandi na omwe wana nayo nga tigebe kire nyumba enyore enusu ente kigambiro kegokora no go adopt buna mwewanana ebe gisherie kere ngabona na ate section 40 eri ko ba divided nga amankere nyumba kulingana na abana bari nyumba eyo anya abana bari 10 abasubati mbatatu bari mu bwatu mara 10 watu mara 10 nabo yo ngolengana nelichiko yes ekira to kwanere process ye nige korokana ko ba entambe ngotekere ekekakengana naki amangana ya guchira succession essentially a period itakire go take is about 1 year because when you're to assume wa file documents chao January kwa chibekirimi ama sakarago achire for gazettement within 30 days tebe by end of February kwa nyorire kwa ya 30 days chia lapse kwa we temporary confirmation of grant 6 months chia dire kwa gu so require a temporary grant after 6 months require a confirmation year grant so that looks like around 10 months thereabout 1 year but now within 1 year you should be having your letters of administration but bona entukeo chikia bororo delays chiro chiko bagati yabo bona bono gazettement nabogo tume ibintu bya government printers se gazettement
but Mwati koganya advertisement yakoro ya take a bit of some time delays abona uchirabe use kwanyora ekoti singinche ibina bire binge nabo kwa wetare etariki erarake so delays na chiko bagati yabo essentially ekero mwe bangete nande mutabu ati bimina no binde objection chitari ko raised a protest chitayo nabo erabe within 1 year but because objection chiko raised ometekere objection ya be raised wikete kereru mbakerepi na mwekwa na mwira na motebi ko titwigwana niriga ere bwangu usemwa take the longer route eri monko nyakomina na mbeke koti yatanga ono tigamba konya kwa amua tambe koti wocha kuba waamuzi yae emiaka yarerire Anton baro konyora wa fairity kina ya succession like 10 years ago nkianya koera isababu kero muntu umwana getorete objection yae umugori getorete objection yae yani chi objection ikire kinyinge ebitina bire gati yabo use bangire kuibwana na kibabo subdivide so okonsana na uku what take a bit of some time in court but essentially to is strict to the time limitations chire set as a richiko within 1 year okonyoranga the process yerire na finances chivesa ngo tumefite chivesa wikachi tumeke ekero chikobeka amasakarari kotini there is some requisite court filing fees chibesa oko owakana judiciary direct file amasakara yawo ekero wa file kwa bekire a petition area yawo a system ngokorere assessment ya so kichibesa otakiro koru igonziri kolengana invoice ya soka chibesa otakiro wakana in the subordinate courts or such magistrate courts malie kwenya koba chiri wibere but in the high court neno korigeringa estate ya Nyagusira because the high court okonyoranga ine estate wasamalia Nyagusira are above 20 million a value yae ere 20 million and above but chi magistrate court a value yo ya Maria Nyagusira ere below 20 million so kere 20 million and above or file high court. So the system narongo assess yere kulingana ne value ya Maria Nyagusira kwalika yago sokeri invoice yawo echibeso wakana judiciary bese yo wakana directly with judiciary igo ekiro kwate space yo bonmo erenene na boigo properties chire wati chibeso chinyinge igo wakana chibeso chinyinge bese judiciary okay bese nande tunyorenga amasakara ya nkorosiore one to maiti korosi nkorigero mwakili naro naba wakili ngo bakano umwakili ngo mwakanore that one na umoko wana no mwakili o chibesa irenga atagete amwe umuisaransa mwe kwanana nere ari scale yae ahotebinga ikineke doche onge chibesa chinganiga ngo koroseri amasakara ayo narebe sanko bere involved mase administrators in terms of barabongo akano bare kende gusega uko igwana yaya bali wakano besa chindi chionzi tuli wakano ko ba administrator ego chibese chigo sa judiciary mangana yo korosi documents chigo ko process na gazettement nero ngwa kanore besa for gazettement na ndendro konyora abantu baito bawatenga umwakili chibutusaba chibesa chimingi rero gatema maninga advantage erororo ikerubato umwakili umwakili enteko ekasi yo kwama yo koroseri msakara succession no ko transfer na kiaso omerete na amanyete buya zaidi so ebintombero tamaitinga maybe entekengeta kero kwa gazettement so ayekwaro sikwato masakarari kotini boisaransa wakira wasinyinga nakiwana masakarari ane mbanya korangeri mbanya kondangeri bangetariki ngende kotini kumbe tomaitinga gazettement ngo korwere ekero ko engage a professional as maybe wakili takire gusase survey takire ego is a process for you because ekero muntu akorese process ye ebe ngatonye maeti buya
abakonyora nga kwanyerore egiga kweresera abantu chisokoro abantu ba miaka yachire nako nabokora nga process ya teri getikobe ntambe gose ya rigiri koba a bit tedious nakyo konya go draft ya masakarario kaiga nga wachikori gichisearch so kerori gete mu akili noko process research ekoba easier because konyora nga korige search squeeze tenga dirikale kwa icho iria masakara kwa ira lands physically entonces robareta yokurukunga ardhi sasa na wakonyora nga umuntu takamaiti ko operate no ardhi sasa because the system era online but omwakili yo ena amanyeti so ago koroseri egaseri aba easier wa o access ardhi sasa o apply research echi o korera gazettement e process area sukabwangu nero ranyare ko okonya ko seminga ekero kora succession we ko involve kero muntu we ko be kamali onsenya konya wa avoid chi mistake chiri like kero korera taebweka okomitia abantu bande okomitia mali anda nyabusira usokarosia maskarari bobe kwa ikakotini watenga ente kenchero keroseti irana nande usego ikaliri we isire ko confirm omuntu changa yaye nteke mo confirm njemba mbegete ubairani magere use mwa confirm iri omuntu chote anga mwambegete e grant kiaba revoked wachaka buya batekera mu involved professional wakili ikuba konyanga mwarusi ebigoche bibyonspi bibaise ko banchira kiba ibibazwe coach ko process succession kero montanyo reteto yae asobwangu na ndo raisi na vose owaka na omwakili is it very expensive ego tiengera abantu bande sinchokoranga I think negative ebintu bibicho byalete bikwazo just buna chinka chiko kanya batete gukora succession lakini enevo bitokimbio I will not the fees is manageable kuna dirina tebe mukwe wana ne wakili yao okanda se wakili x atengente kiko okodera nechi goikori 1500 sawa enda se wakili kulingana na ande buna estate ya were ngaine sawa tenga okodere gasieyu reire chiwese chinganiga na umu isaranso mwe wanu mwakili ogo chibesa uchiko charge nande nawo koereseranga reason yagerango charge chibese chiga chionsi because I'll be doing the following ABCD roko nyora buna bono tubu ati no death certificate yeyo uchakire nero uchakiro process eri useto tubu ati tora kora search ichio nero uchao process eri you see that is time consumed and effort put in and labor put in no mwakili ori so ebibian spina bigo determininga ngochiko charge chibesa chinganiga eyo advice keroko boikira so mwakili yogo mwekwana na bao kwereseranga reason yagerango charge chibesa chinganiga ne expenses nchiregaiga ngo inka usiche lands use court filing fees echo use gazettement and facilitation here and there na sinse moyende amare mama nke kero tokurigere ni gawo niri atabwati title deed ke ogoso ebinyoro kwanyanga ononyo muntu omonye no gure mugo na baga oneretia abantu kada amare maria na chiro ebinyese binge lakini tabwati no title deed yes ndiro konyoranga nyagusira aoneti obode matara asira yes lakini takoreti transfer abushida teyo muntu oyo na bako ba included as a process ya succession with a liability however kisheria oya nyagusira osiriro tigira oborimo entonkero tokorokanga intermeddling abantu banyagusira use muntu ondo isiko tatakeirigo interfere na mali ya nyagusira tebenga usenkoniare usengo transfer teta keiribo onye taranyora letters of administration ekero taranyora letters of administration interference ende yonsi okora nere yokorokunga intermeddling ne offense usena digoso asili chiko digoso montara absego wese o ranyore gesibo use fine ne digoso asili chiko nga stakeiri gokora boigo however rende ndiro konyoranga abantu bakorerabo kini baigwana na atanga
sinju twakorire bo tiga torore na kitoko konyana na abantu aba maybe abagodi na baro banyorere title deed but really aseri chiko tetakeiri kwa bona ryo muntu tawa ogore mutabati title deed because essentially tokonyara koni kerio tabuati or you cannot transfer that which you do not have as a lugha hii. So you to what title deed, you do not own that property. Na tukurigira mangana land fragmentation. Amare mavere jincherere. Kero mukurigire inki mugo advice na mona se chinka kero ba ukora succession. Sinja bantu mbatite ama ase yogo simeka kende ase okoro sina megondo bantu mbatite ase ba kwagacha. Yes. It is ekeroto kora succession inchen konya wa advice ya wantunga kora subdivision ere complete kero monto anyore title deed yaye kere beneficiary anyore title deed yaye ndiro konyora mwa kora succession abantu amanya kwegwana nanga tigo mu muromo ne natware title deed abenere ngonyetenerete on behalf of all beneficiaries. Busasa eso tanga tiga anitware in trust ya beneficiary chonspi. Kwa manya konyoranga bono inchebuno mu muromo ke na nyorire shida. Ninta etakonyora uselon korwe bengi. Batoro chibono ntete era serietaria mu muromo into monene. Anyole in trust. Ono timbo atita nkoira no ya sebengi ngewu oborimo esori ngewu alone wose na nyorirenga ebyombe obune ebibigo sponsor oboremi ase binyoro bieto kwanyoranga ebiko seedlings ose byaro obuoyo ose byegerie abantu igore irrigation ose ibintu tofauti but banyoranga egere bagosoye program eri ko tware title deed kwanyoranga ono tubwate title deed kuchaka kuyebwate so it is advisable ekero mokora succession mokora mbaka subdivision complete kero montanyore title yae otware title yago aebuna ayo mwenyene bene subdivision yei yakoriru kero monta otwarire title yae bene ale ere mo advantages ko bwadiri umuntu oyo manye bwate auleti interest osense chinde kwanyoranga netabanga aye beneficiary no title okora gentu gete kwanyoranga oyo mwaeta already interest ochiro osirire ekera asirire otigira abantu bae bachakire kuamina bakobangaina nganto maite state ya chiete gose ntuntonyero ochi ntomaite ngana wanyitata na rikere title deed yeyu gose kwanyoranga muri geti ase title deed yeringa called interest muri gete gose honga okiambe okibiro nero konyora oborimo so maite title deed yeri osomere bweka kwanyoranga abantu bae bachire bakorire succession baba excluded gose baba mwabere disinherited o mwawudi roborimo batukuma keyo mwacha konyoranga kwa more evicted so eko rusie biwache beyond gose bitine ebinde beyond ekaro mokore subdivision nakero monta kanyora title deed yae I think ese party litoro kwa robe ya title deed nereyo eyo ya weta inkie title deed era okonye nere to akwanerenga okondo mukielo ni bengi nero naboko enda o naboko ungana nebyombe bitu ateberu nebibigo sponsor farming ase binyoro bya okwanyoranga ebyombe mbiro byo kwa ebimeri wasimeka and such like things naboko nyara okore bintu ebinge naboko niyo nyungu tegite koni naboko ni raisio transfer na eri ko gocha konyore michande yons bimwachakire kurusie title deed korwa chisokoro ocha saba achokoro naboko nyara koereria abana bago direct raisi mbia mona kigima timaitinga kenengire gwatigeire abo ase amangana echinde miro sina advice kiora ya nane gocha somo gusi ane mono ase amangana yega yoko ko ena nenibo taringa no nyechinde miro chio kabantu mbabwate buna bono rababwate chinyomba che biashara chibesa chibengi bagutaka kwa babwana tukutigeregesa ku abana babo lakini kwanyoranga bago delay kwanyora umuntu kure chibesa chirebengi mbona tayo yani bantu mbakonyara wa access yene vega ekiagira mbanya alete kubanga mangana ya balebuya
nse chinde kwanyora nga nyagusira asirete bantu baemba maitino n'ebintu byayasibire omancho murigereria advice yane asiri tukorerera irabenga mbuya ko wechoka kiore moyo ose kwebanga otigira abantu bago baebangite irabenga n'obusuku mono usera benga mbobe sano ise ko bukonyore nga abantu bago ngaba korwana so it is advisable riore moyo onya ko bwate title deed ya maremaho kwa transfer abantu bago kore moyo kiro muntu tware title yaye kiore moyo ko usira kiro ubwate kiro muntu gaichogete usonya korochi to kuba title echo naboko lika e will uru mwando nga hingosira nyagite na nyagite na bakonyora buri mugite nyagite na nyagite nero konyora gari gite nyagite nero konyora besa chire bengi ego konya abantu nongo ekerotigete will konya abantu we identify nga amaria nyagusira iga ari gana iga usare asigete eko bakonya no process iri ya succession ya baraisi mbali gotwara komina na konge usoko musana na ukonge na ande tebe abantu baitoiga yes onye tubwate title deed tafadhali minyoka oriye title deed yawo use onye mora akora succession wati a procedure chi ukore succession munyore amasakara nande ntebi y'abantu baitonga ekene nkeringa twensi chinga kicheito nchike totimoka igere buyanga nto egimerie bintu toereria abana baito basibore toereria abana baito onye na abana baito twataka kwa na usaba chukoro usaba sani twataka kwa toebaererie bintu ebi tore moyo so that tokei ebitina biri bigocha byaba no muburukano uri ocha oba asich family cheito ekatwabeire konyara tugutimoka nande hento kende mbaya seminga mbuya ko involve chi professional abantu basomerete into kelio tetokora unabona riri nabatebi ese process ya succession abantu bakoinya kuganiriwo chi profession anene naba wakili nechisabea mbuya ko engage omuntu ore professional because ekenake hintasomerete amanyete buya kabisa nkigeta kiro koru unlike kero ko involve umuntu tamanyeti nga nkigeta kiro koru nza chinde okobeka se emechande menge zaidi kubwekero kwa take advantage yes basalie mangana zaidi kubwekero kwa ringe ko involve a professional mbia mono sana wakili Faith Nyata ningene nainde ekirura chigoto nyare gusanga anaintu igati ya mangana ndia mange opuna bono enjira ebine bike bigoche bya ba handle daseke gambero na boigo na yanda mange kurenda seri tukoria rero moncho murigire kwegure nakyo yes batebi enteke moyoka ometere aserero toere siri omuntu naro oranyore ukabwate iborio atanyara kuboria serero usonya waro muntu ebangire ona title okora succession anko bachi contact chiane awakunyara kondigi tukwana mange zaidi gosemba konya se process ya succession namba ya nere 0722 48 14 01 22481401 koroku Faith Nyata nande mwakili na boigo onye ko rigete gukwana na Faith Nyata na boko tonyora okomonyora gwetira se inambe yo studio na boko likari uko charoro elinde tunyara gusanga okose tunyara ko connect nere tize mucha Facebook airika ndonse onye ko ganeti ko kwana na wakili na foto kunyara ko baveka monyare kumerana na boigo gusanga nere kagertenga okirabu mbiyore yes mbia hono sana wancho murigereria nigo nakwereneire mbuya ikiagira kwagendera gusanga na intwe kurachinsa ikomenebere chama mbi gwikira chinga kiechiga na bwigo nekero igwetenga esegeto neringa nyara gutwara title deed nyara gutwara ownership ya amali ali goseni beri obwate onye goko ena na buchasa bana bao bae no moyo mwasi oku ekero ore chinguru
tugotiga abana bakonya gucandika gose amate ikonya gutwara icingo sana no hanene muno ekiro chinga kichiga amange agenderete igoro yengana yicindemiro ase orogongo rwagusi mwancho murigeria ase bari bonse banyara kwenekia kwanyore chibicana mariogi asinjira enyikirano na abairanere mbia mono kegima nche nkuru kwa Matilda Obaiwa wika nende chinga kichinde kero ngochigo chaiga na mangana amaya na wigo na asensemo yekionga na yande aliagendete ase chinsemo mwancho murigeria yenda utigara Imiyaga Tembe TV chinga kichonsi korenda sevono yenda utwara emambengia na wigo chaka utwara litukorire litoero rukima Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege twatire mama ine twatire eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate